Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 8 tarík, 7 mac, 2025, mongolbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Goto hoyek din lóti tiyóre becá becí zór donor zoriya Rohingya refugee kempot máze becá becí luksan. Mondu cóorot máze Rohingya ókkolottún golite terrorist Mog bagir AA r ejazotor habos loiyóre gola fore. Junta militarir sorkaror arekbar international communityr muúntun Rohingya ókkolore repatriation goríyore zaibo hoódde yíanor razi dahá. Gazat máze Israilor IDF e hámla gorónor zoriya 54 zon behosúri Folostini ókkolor moot. Hóboror kúlasa. Goto hoyek din lóti tiyóre Rohingya refugee kempot máze lattát máze doromoro goríyore zór donor zoriya Baluhali kemp 9ot máze uggúa gura fua ar uggúa atbáciya bura maiyafua zetará niki ekkán gura mikká sórattún faraiyóre zadde cómot máze faniye bácaiyóre bout dure nigiyói de ítarare kissú maincé dekíyore basaiyóre loi faijjé. Héndilla aró fót máze usol usol faár ókkolot máze héndilla lamar zaga ókkolot máze gór ókkol asé de, héndilla zaga ókkolot máze héndilla faár ókkol lamiyóre becá becí luksan óiye de yó asé. Héndilla Rohingya refugee kempot máze lattát hoyek din zór donor zoriya 2800 gór luksan óiye, héndilla 50or uore forok forok zagat máze héndilla hengga ókkol báñgi, héndilla 1200or uore family ókkolottún nizor górottún neeliyóre héndilla oinno zagat máze táka foredde abostát máze héndilla ítarar hána ar faní héndilla ekkán cántir zaga tákibolla ítarattún tákite becá becí muckil ógiyoi de héndilla yó asé. Olfo goríyore tágiyoi de Rohingya ókkol Mondu ar Busidong cóorot máze zetará niki hás goríyore Mondur ar Busidongor bacinda ókkol, ei ítara nize Mondu ar Busidongor bacinda ókkol ónor fore terrorist Mog bagi AA ye ítarar bolore estemal goríyore héndilla cóorottún nelai donor fore héndilla arekbar hás goríyore Mondu cóoror doinor Pondoping, Nainchong, héndilla aró kissú fara ókkolottún manúic ókkol Mondu cóorot máze honókkán hás hormoiye héndilla zoruli aibólla saádde óile héndilla terrorist Mog bagi AA ye, e terrorist Mog bagi AA r foñte foñte héndilla check post ókkol buáiye de inottún héndilla terrorist Mog bagi AA r habos sára aibólla totally ezazot no de. Héndilla aitó saádde óile yó terrorist Mog bagi AA ttún hagos loiyóre, ze hagosán niki 5000ottún 10,000 héndilla terrorist Mog bagi AA ye ekkán hagosor fisé loiyóre héndilla Mondu ar Busidong cóorot máze héndilla hás goríyore Rohingya ókkolore zaibolla héndilla goríyore ezazot diyóre zadde buli hoiyóre Rohingya ekzonor torfóttun hoiyóre héndilla aró hás goríyore Rohingya ókkol zetarattú niki zoruli báfe dabai ocúd gorá forer héndilla Arkan state-ot máze ehón dabai ocúd gorí no faredde yíanolla héndilla Bangladecót aitó saádde óile héndilla terrorist Mog bagi AA ye ekzonor fisé 2 lak ya 3 lak tiañ gunári loiyóre héndilla zaibolla ezazot dede buli hoiyóre aiccé. Junta militarir sorkare hás goríyore Rohingya Musolman ókkolor uore zug zug dóriyore systematically zulum ottasar goríyore aiyé de enanolla buliyore héndilla Pakistanor ambassadoror torfóttun OIC t máze Hás goríyoré Bormár janta militerir sorkare Rohingyar uore zulum ottasar goríyoré giyé dé inor cásti faiyóre zaibolla héndila statement loiyóre hoiyé dé ennanot máde ar janta militerir sorkaror e saidottún e statement ennanor juab diyoré aiccé dé héndila añára Rohingya ókkol zetará Bangladecót máde asé itararé 2 lak foijjonto ni zetarár niki añára verification goijjí itararé añára aníbolla furafuri toiyar así, kintu ehón Arkan state-ot máde ei AA loiyóre ar añára loiyóre larái ókkol soledde ennanolla bóliyóre hás goríyoré AA ye larái zaga bozagat máde larái ókkol soladde ennanolla bóliyóre e Rohingya ókkolóre repatriation goríyoré zonnan totally mumkin noó dé. Étolla bóliyóre añára Rohingya ókkolóre repatriation goríyoré nofarídde bóli hoiyóre janta militerir sorkaror Permanent Missions of Myanmar to the United States-or zimmadar ekzonor torfóttun boyan goríyoré aiccé. Gazat máde zeçé niki thal thal manúic ókkol ocáhi óigiyoi héndila hána fina háiyoré nofarónor zoriya ei abostát máde Gazar IDF force hámla gorónor zoriya 54 zon Gazar manúic ókkol morigiyoi héndila 100-or uore becá-becí zohóm háiye bóli hoiyóre Al Jazeera riportot máde lekíyoré. Héndila hás goríyoré Gazat máde Israele lattát máde hámla goríyoré zonor zoriya Gazat máde manúic ókkol dinottún dine becá-becí zulumor cíkar ódde yó asé. Héndila Israel ar Hamasor larái cúru óiye lota Israelor IDF 887 zonor moot óiye, héndila Folostinor e saidottún 50,000-or uore behosúri pablik ókkol morigiyoi, héndila aró becá-becí pablik ókkol héndila zohóm faiyé dé yó asé. Global Rohingya Forum USA-r hóbororé sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.